Rade maro hatta lahut mangihon hata ni debata asli rohaman dihabu dohot dame nasian debata amat dohot sian anaknya Tuhan Yesus Kristus. Amin. Turku jamita di kita di passion na padua konom tayanet mau sian Lukas bindu 22 ayat sada mai sahat di ayat onom. Hata ni debata di kita sakalina di passion na padua konom di enet mas yang buku ni si Lukas bindu 22 ayat sada saat di ayat onom somonom maridok disi tahu kabeba di belta tapai hutihutma hujahama di kita alai na jonom nama hari raya mangan roti naso niasoma nama keluar pasca jala saya dipikiri akka situa di malin dohon akka sibutus surat dalam mamusa ibana ai di hari nasida donatoropi alai dibongoti si Borisido si Judas nama Markoar Iskariot sahalak sian nasab puluduai gadelang ibana martuk-tuk dohot akka situa di malin rapon akka panunggane manang dia dalam na pasahaton ibana tunasida. Jadi siang lasmi rohana sida marpalan manasida mangalehon heten tu ibana diulusi Judas mei jadi dilului ma ikinamne pasahaton ibana sosian pamotoan ni na toropi olat ni ima sahatna hepeng do hape ali amang inang alasan manang nama ngonjar roha ni si Judas Iskariot pasahaton Tuhatta Yesus tohodo memang hepeng do ala memang ngacari kok do hepeng alai diterpuk tahun hidup hepeng alai andora sui jalui mana pe hepengi andora sui jalui mana pe tarima tu hepengi na parjulu mulut apa itu ngolu di si Judas dunga adong akka kekecewaan pakirimon naso dapat ibana di Yesus. Saya diripu ibana dulu pani Yesus raja dan ro lau pada mehon bangsa Israel marhite na marporang marhite na palawon bangsa Romawi tadok maju secara politik dimaknai mana do Yesus raja politiknya na ikut paluahon bangsoi sian gonggongan di bangsa na asing memkasihanima rupani dan apalatak kasbe di huto di bana akka pamudaion dohot pangajarion ni Yesus taboto do ibana bendahara do imana di tonganya akka murid-muriti ibana do setiap puro ibana do setiap heaven alai mardo matahe rohanok sibolison mardo mai dohot heaven ini benar saya dok memang jonok dok manang marsisohok do simbolisi dohot tepeni dak kepeninya nasalah ale rohani jolmeido na simbolison songonima si Judas Iskariot lahu manjehe Tuhatta di warninon alai tadok mamanang marharawan buisian panandaion nasositong di Yesus Kristus pengenalan yang tidak sempurna, pengenalan yang tidak dalam akan Yesus Kristus sebagai anak Allah. Dia terlalu memikirkan dunia, terlalu terikat dengan politik dunia, kemunafikan, adong di ibadah, tidak jujur. Taimut do tahe tiki dimiahi Yesus idok si Judas do tong sayang dimiahi dijual dinian tuak kana pugus alai sasitongna datungi di bagasan rohana jadi dan di bagasan rohana sudah bangi huntun Yesus alani itu kita sonari ta renupon mata bahusor-usor rumah buat itu tu kita bangi huntun Yesus di ngurus sudah mari apakah dari motivasi yang murni mengenal dia sebagai anak Allah
Ala memang nadonglo natapangido. Ada agenda kita, ada udang di balik batu, ada sesuatu yang kita rindukan, yang kita perlukan. Jalan menusun apa kita hirin mahita, jalan kecewa mahita, jalan boy do kita tonang manjehun Yesus pada hari. Alani ini melalui renungan singkat ini kita ingin dimurnikan bagaimana kita mengikut Yesus. Menurut Tadok mengikut Yesus keputusanku, biarlah kita mampu meninggalkan segala sesuatu di belakang. Unang rohahe memang, unang rohaha pertibion. Tadi kon masih prioritas utama adalah Yesus. Saya tahu perintah Persea ada taulahon nasudingkan nasolomoro ani dewata nasolomoro ani Tuhan Yesus Kristus, sama aja kita dengan manjehehon ibana, mengkhianati dia kembali. Mungkin dalam versi yang berbeda dengan Judas, tetapi pengkhianatan itu adalah saat-saat kita melanggar setiap perintah Tuhan. Dan mengulahon pembartulomo ni rohani dewata ibagasan Yesus Kristus. Ida menedok hak Kristen ini not only say something about Jesus, but do something like Jesus. Dah kalau naman jadi tahun, dan kalau mandok au Kristen au Persia, alai ulahon ma songan dan ulahon ni Jesus Kristus. Mari kita bercermin dalam pasien ini untuk memurnikan diri kita dalam iman percaya kita mengikut Yesus. Amin. Martanya mahita. Mau lihat mali Tuhan marhiti na hujaha itu kondisi ngguni kami. Asa dingulu sigaro mari di tekanan ekonomi di hamalun dingulu roha narikot di heaven don akah perluan na asing. Asa ikunangi ada Tuhan membaik kami dausia ko gabedohon kami musim manjehehok ko ada Tuhan alani hamortibiho alani roha pangiguan namin aso dia musiho ada Tuhan luas mahami maka persyaon di Yesus Kristus ala hutan dahami ibana anak ni debata suruh Tuhan itu diperbadia namar gugoi kami itu ngatongan ni pangunjungan di sibolis itu ngatongan di portibion asa margugo hami mando manulak sudi akka uti-utian di sibolis alai mando ihutonon nami do Jesus dan jehonon nami Jesus ala ninggulu naung ni pasah ibana Tuhami mau lihat tiba di bawah Tuhan Yesus naung mengalihon kosam asa manggulu hami naposya marhiti Yesus Kristus Tuhan nami roham mengitu ali ang perlingkan basa ramoti masudi luas di huriam di tengah-tengah di hamal tong nang modu piham sonari asa totong ali Tuhan di hamal nipe homa hupuji jala upasana pami amin.